Mwanchumo rigereria na gukwandire andonsi asore ndugusaba kwanenga kwanyara kuba kugutwara ritukurigia itukuri Jumatano na ande tukumira naso botukoboiga bwa 15 na kabere mutinyino yo kianda mwaka no wechiri bere 2025. Karibu sana semesa ya mayekuru ensoko ensa eyamo tonyara kuba tugusangana kurigereria aya enekiwe kurwase chinsemo au chingongonye chinsoro ngorwa gusi county ya Kisii, county ya Nyamira nechi county chonse 45 na ibira sensi ya Kenya nchenkuru kwa Clinton Ondigi. Na nchenkoro kwa Kerubo Frida na balia bakwene kiabu na chibicha neliogi ya kwikira sole asenchera ya bene nere Brian Achaka bakobwaterana na Felistas Kabendi na boigo director za kumwanchumulire ninde no gosemelia nga nobwate erango yokumanya nari yakolekanire korwa chingongo nye chense na kitoimukire getambukiro kwene kyanga twakoyariganiria yonsi asemesa ya mangana maya inyora ngano ko yabwati ole asensemeri emitandao asensemo ya Facebook wetera Ensoko TV na bega sensemeri ya YouTube wetera Ensoko TV. Mwancho murigeria kere ritkoria Jumatano botuko inyora asumo roberio ensemeri ya kabere turache gusanga buna botambe ase okurigeria ringana rieke moya ase Jumatano iga Frida ngana kiturache ko batuko kwandra gusanga ase mwancho murigeria na boigo omugaka Edwin Nyangao. Mwanchu muri alitkulia lero nigo tokuligereria ringana ogukiringana. Ogukiringana. Ego mwanchu muri na bwatelibaga yokwene nga ngutumoro jumbe yago ototebi nyenchu yeringana iryo. So agari ase screen yago enambanere gwetaga bwa screen yago toma ujumbe yago bene togukora mangana majya ndoso asensemeli yakabira stokume no mugaka Edwin elinde abekago sanga na into kondo mwanchu muri nturuko gutiga nyuma ndometenga nabali kibaito bamangana majamba betabagotarya chinsemo nabo igo gusanga ebirengereryo bino igo ndobe tukubabekera ebirengereryo ebyo naye tukukubulia nga nabo kwa kesi yago elinde tusange live ayuna sensemeria yeringana rieke moya kuno mwancho moriga tutaraikabo amaya kuru ensoko chinsa ibere cyabono botuko achakira bono toskare. Chaka amaya yenseyemo yabono margobo mwanchu murigeria nigo tugukumanya una abara ikurwa sorongo rwabusi inseye kiombe kyabo ya Kisii Welfare Association nigo besokire na kogikeria igoro yechisegi egati yabarai ase amatanga wego nigo barire heganga bose bakwanire heganga yabo yo gocha kumusira okoria uburai bwense kurwa sorongo rwagusi Dr. Fred Matiang'i abara yabo basanga no muri kito Bethwel Machini oyo twareganira robot rokobwate power Matiang'i power abarai kurwa se county ya Kisii inse yedia buriria abo ria kiombe gya Kisii Welfare Association ni golsikere robanya ko bakomera nasomo bagane yo moime yo musyo songo asiba kwa ne rigoro ya mangana serikali ya ito ya Kenya ngime yobwate ki serikali 47 revenue gusangireriwa mbamanyete muna kibesi ko bangugo ki county mbali kibesa kiri cyonsi piche serikali yebwate kerega bane gukibesa kigenda kokora magendero ali county agire konyora barayi baito tujorete baito kigo to present yali batara magendero gusi igo bakanyeta abantu bakwe gusi baje koleta kiburuburu ororo baje kworokia abantu na kibara bakangwangana bakibara serikali yangana igo to gukikeria mangana ali agenderete na ndo tayaba gambia abana ntu abagusi tuakanira na tuagikero na makwere tayo kikababono gukwana nabariki ime yo mucyoyo maiga yo gukorega ikareki kyabo bakrawa no munyakero wo Erikano Nyando niwono banyako bagukwanira igoro yeganga yo kumusira Dr. Fred Matiang'i ase ngana yo kurigikero kyoburaibwe enso mwaka w'ikirubere na 2025 nebere kiraiga goteba intu no mugusi anda maene tari ugwanja waito lakini omo Kenya omogima asabe tagwa kugenda Mombasa okugenda everywhere elieta lyo mwana ito Fred Matiang'i lyakwanirwe naende okwanirwe asikwe mono naenda ewa masikani echache yekoletu nga kibura buru
ng'abantu bakorusigwa bakobeku State House kuoroki ng'abagusi mbali kende. We are here to confirm rituko ria rero. Inga Matiang'i, we are behind him totally. Kuno mogusi no otole. Pariyabo nigo bagikiri taro yabarai kuroro gongorwa gusigo chase nyoma yobora ya State House meocho Nairobi. Asabono banyako bakoboria abandai banyako bako enekinga nkwikirene bara magendro watatiga kogenda somo chuyo o State House Nairobi. Yombo bya serikali buna institutions kibekire. There is institution ya parliament ekugamba mangana amanene yakora revenue allocation yakora approve of the budget. Pono twanyorire bwangoiga inga naende mangana auncho getenga lera magendero igali State House. Inga abantu tokogenda tukikuya magenderero. Tukikuya magendero ku State House. Toko boringi kiabete intu abagusito taramanya. Egekogera wanyine county government, we have the executive, we have the assembly bamanye tenga ya magendera gotoka. Onyen Kenya mbamanye taba Kenya sa magendera gotoka. Twale koboria wanyine kibese ekiabere kinyinge kikoletwa bali bachiete nandi bachire bamanye ng'abataranyora kibese kinabwa bange nandi ngakibese ekira ikirwa ko mwananchi okawaida. Bono okuboriwa nigo banyako bakwene kinga nigabarayi baganitio bomo erio oyo kuri kiro kyoborayi bwense Muske Dr. Fred Matiang'i achikonya kabaga ko bomorayi bwense omwaka bw'ekirubere na 2025 nebere sako nyomo gusi tosuke mutu tobwate birengererie biyanga gusi yaito bwango igankura bere nande yarabire twaboririe bisaku byonsi egekora intu tobwate segi tobwaterane asogosira omwana ito Fred Okengo Matiang'i for president. Ande buno magusi iwanda kata yabarayi bali bonzi pi buno magusi bunanje kiongozi kiyaza omonto tobwate okwani Lukenya ngima okwani kuri mulima Kenya okwani libokamba okire Western paka Kisumu mato so baraira iko bako tebo omonto babwate gakuru kwa mwesimiwa Fred Okengo Matiang'i. Kodipoteria Ensoko TV koraigomo chobo songo ritera na Pethuel Machin. Toska bosio mwancho morigeria toso ase county ya Nyamira ase county yo kubwaterana nekyombe kya M-Pesa Foundation nigo ritkoria rero babeka rigena ryoboroso ryo kwagacha nyagitari yabangina nabana ime ya Nyamusi ase shiringi milioni 50 na nemo. Nigo barachie kwagacha enyagitari yo ase emetinyi 5 noyomo egocha. Ekerekyo nigo siasa chobwakira ekokomo governor Amos Nyaribo chaba chiko betainse ase wode yo yabokeira imeye bunge ya North Mugrango. Igati yabande baikirana ngamono mo speaker we bunge county Nyamira Muske Thaddeus Nyabaro igati yaba MCA haba waziri negati yaba raibande Murikito Steven Nyariki no roboti ura senchira kwikirana. Chingya somugabana kubete biriria tabangina enyagitari ne ya Nyamusi ewodi ne ya Bokeira ebunge ya North Mugrango ime Nyamira ase omuyega orenge no mochengo ase ogosyoria rigena ryobwagachi ryonyagitari ya Nyamusi yabangina nabana tukaandika proposal nao kwa moyo yao mzuri wakakubali. Sasa tumeanza hii mradi ambayo itachukua 6 months. We are here in Nyamira with this facility. When we look at the catchment area around here, it's about 21,000 women who don't have a facility, would not have a comprehensive facility to give birth. And as we have heard, giving birth should be a celebration. We should be at 0 deaths. Because childbirth is not supposed to be a death sentence. Childbirth is actually supposed to be a celebration. So part of what we are doing here with this maternal, neonatal and child health unit is to provide the first thing that leads to death, access to comprehensive care. I often believe that it's going to go a long way in improving service delivery, and especially for our mothers and children. Ubwatani obu bw'ekishiringi milioni 50 nomo inze yesiro ya M-Pesa Foundation gochia county ya Nyamira igobora chego konya sobwagachi bw'enyagitari yekerero yabangina n'abana asera tware ensemo yo kuiborera ensemo yo bari nabo igo chiwodi cyo kobeka barwaire.
Vile mnajua leo tumeweka foundation stone kwa mradi ambayo imekuwa sponsored na M-Pesa Foundation. Wametoa milioni 60 kujenga hii mradi kwa miezi 6. So we hope that in 6 months, when we open this facility, it's going to be a facility with everything in place. Agokwanekerekyo inse yo mugabano Nyamira umusikamos Nyaribo nigerera obuya bwabekirwe ne county gokinya kinyagitari ao elio komenta chinguru asobokoreri. Nilisema tulifanya moja Kerenyo, tulifanya moja ambayo itashinduliwa karibuni huko Igenaitambe, tulifanya moja huko Keroka, na ingine tutafanya, tumepata mtu wa kusaidia kutoa pesa ya kufanya huko Mokomoni. Gati ya barayi baikeranaroro nigo bakireko ko mugabano Nyamira asebasa menyiko mwase ntunda ya kabere. Two term to his excellency the governor. Naende tingerushia maisha so mupira ulikuwaka anda upa ncho mwanangu ya chama ya upa naende atoja uteni matiangi atendero president Yarirombu yare Yabarombu yare Yarimo Istrinero iga bantu bakabaire bekerenyo kurwana barenge bamererani guru ya amagenderera yamus lakini rero baraitoro etuigwanaini kiria ekwanyoriro ko abantu bamintu bae siasa chobo chorioboke bwechi ward cha ekerenyo Nyamayana Nyansionko waigoni go cha Betanse oyene Toja kuloka seke ekerenyo. Karibu. Steven Nyarikembonde, Ensoko TV North Mogrank County ya Nyamira. Mbia mwana sana umulikito Steven Nyarikembonde asogotwariganiria oroboti urasenchira yobwagare. Oskabusio asorobotironde nigongo kumanya mna abasaki bamangana mayabi getaseni yensoko korwa asorogongo rwabusi nigobekirana asamatanga yokomoenia omwana Joy Mukeira Henry ime ya Nyamusi oyole omwana bomogendia egali yegetaseni yensoko Henry Mosota nigobono barikia obaira libagerio lyokomwa ngora asiri bakari motendere getaseni kega mwakili Job Nyasime Momanye nigobono Henry Mosota agokero gwikwange na gwakira mbuya monokera oyomo ase okumosira ekoene kiabuna nkomweni aro mwana ya senchirerengia naso moiga bokomweni omwana Joy Mukeira Henry ase kinyoru Kenya musi ebungia North Mogrango ime county Nyamira no moiga nyakabo gwikirana nabari naboigo egati ya mumenyi naboiga boide na basani obaina na pole yabe no guchaso gusira kwa Joy Mukeira abariki begetsen Gensoko TV bakorawa ne Steve Nyarikembonde Karin Mausa nigo banyakoba wika somo yegoyiga na kwena nengore yabo ya bene Henry nomo sage ituna nomo kolimere mwa Soko TV se inseyo mo wakili Chop Nyasimi kere tuweta mangana yakcho no tuarenge na ere se gari yemo kere tuarenge mo yega bogo cha station agantelino mwana ugure bobe kamotelinga actually tuakorete koronje station yange sasa chabo tuko nchebano nachi komanyanga mwana achi ko ugure lakini nende kiraza na taya mangana to 10 na kio mwana urenda arwara ba short notice na gosira lakini to da pole na kitu acha mune station ko moteri pole na ande tomotakire amaya nigo Henry anyakabaga ko kerege tambukire kiga kia abariki Bensoko TV goikasin kayae asebono akirakero yomo asoko musira asoko moine Joy Mukeira ri bakoba kwani mbeya muri na ino asoko yabona asoko chamusako nasoko ya wakili Chop Nyasime yedi bandi menga kora state TV igonde driver yeti
kimokwera na gochiaria office batevinga na tebire mbiyamo na sugo trabansira bali batanyara goika batei ni beskuru sana kimokwera na inwe buna aba mendo tu workmate kwere na nyasaya aiga no si next time nende moji che karubu yogol atura koran tu manya nyontora manya na kilo mondo so weste ngumona sana kama tabata biyamo Boigo nigo omoriki Karin Mausanya kubaga gwakira na kuboria abananchi asensemi ya nyamusi Wacha kumusira oyo kurige kirugo cy'ubucumba sebungeyo ya North Mogrango omuskejo Mumanyi Nyasimi. Wensi no atora sama bembe ya more. Litanga ni kabisa kwa oyo minto gaiga ripole asoko musiria omwana Joy. Boigo mu wakili Job Nyasimi nanto magocha gaiga. No mwana ino kambale ngamumanyete. Na bole tekero cy'ubujumbe asaba cyoribo mwaka 2022 naboni goto tebinga bado nabwate agaseki naboigo nari no mwana ino Fred Okengo Matiangi lakini bono chinga kichigo ikana acha iche ekwanire arafu erongori aena tomeretenri na intu bono buna chiri pota korwa Soko TV ntware terongori aitonko mwere ritori gaiga ntware gocha bonsi abande ni gasibare bande Nairobi abande Nkisi lakini bono intu ne timu ya Busi intu twanyara goika Kuripoteria Soko TV kuroiga ase kinyaru Kenya musime ya North Mogrange County ya Nyamira ritira na Pethuel Machin Gatokorwa engora yetu ya bene guchia asenke yo asogosiria omwano yo mokeke gima Kenya saya bega kubagata chinga kichiga cy'ubukendo korende to gutigara imeye county yo ya Nyamira nigo to kubamanya na omo women rep we county yo Jerusha Mumanyi nigo litkolia rero abagenia abaraibande kurwa sorgongo rwa Busi ase ewodi ya Kemera imeye bunge ya Kitutu Masaba asomo yegabu gusira ebyombe unenchere yemo yo kwegendereria Mwancho murigaria ase omoyogoyo nigo abarayi abo baikirana bamochirie mugavana we county yo Muskiamos Nyaribo hasikeri bagotabona nigo angire gokorega asi amone serikali nene herio konyora magendro buna chikaunti chinde chigendrete konyora Murikito Vincent Monda no arenga ase chinsemecho robotirwa ya senjero wikirana Omugwimende rep we county Nyamira Jerusha Mumanyi nigo ritkoria rero abageni abarayi bande bagusi ase ward ya Kemera imeye bunge ya Kitutu Masaba asomo yegabogo sire byombe bunenchera yamo yo kwegendereria asomo yegoyo abarayi abo nigo bamochiri omugavana Nyamira Amos Nyaribo asekeria bagoteba buna nigangire gokorega sine serikali nene iri konyora magendero buna chikaunti chinde chigendete konyora chibara tiratio ekarana begana dimokorera lakini mugavana ujo rugoraria tibese chonsi every year kero mwaka manya kilomita every year ngoya kubane tibese lakini tanya kolini tibese na ndio yamete kwa chiparaga lakini swali tokobo tukagenda kwa Duale atoboli mugavana Nyamira ni tokama amagotebinga ti machine tiro tia dialysis chirega tuaye tuna World Bank tia bosa tikaunti chonzi 46 chiyiri metara ugiye ko Nyamira Jerusha nigabwato ketinga yo gosechibando gocha sekiombe kya baboraka emashini yo gosibye kigari gocha sekiombe kya boda central stage nabo igecheki ye shiringi kirigwemye ya 47 gocha sekiombe kende kya boda ya Kemera Jerusha Mumanyi nigo naenda ababuli abagetutu abo bamuha magoro aseganga yayo kurigo bogafana we county ya Nyamira one of the widows groups nerara ekoruko rugaiga ekorokwa Kemanga Widows. I'm grateful to announce to you Namwa Beta Babui mumeshinda na hivi leo mtaenda nyumbani mkiwa na posho meal. Omo chief whip OUDA we bunge nene ya Kenya Silvana Sosoro nigo nera batebiri abantu basire serikali nene ekiagera nonya bakirete Raila Chikura Raila ni gara se serikali yiwe manyikanite buna broad base oyo makoro kore ro ndiko ro koro kunaki osema na bami doga na umu age diskure na mbeye mwabasaya na mulega kwanza no yana baga kanondo kwese na bagina to tuwara mo beno ndo ko yaba na siasa bana siasa to kwinga ile to taka to kaito mwanu mtoko ba yaba na siasa gusonde kwese
abana siasa interest cheito to kurwanirira kwanza abantu bari bataga nkwaniri ga bosongo Nyamira ekara na ari kwana ngaruto kuyira ande nganje mwana basokire mwana no murwaire ande nganga kigora te kabati umunyamato yo kuyira moyi muchiri bategara mukanga mugakira raira ba mechana teyo bona bachira ngikwala kuyitero mwana omino ole bateba ruto Njebuna nominated MP that wara constituency go say county egasi anyabo igano ko Nyakobori echi Nyamira ngaichire ikimwa bekira se budget chia Nyamira so that in future 2027 mama county ga hotela buna atebire nko chiare ko be county governor yingo chaigamba tebinda gete ko be women rep mwange tingo korega sibone ya kwanza abane bateba juzi ati o tokwa guchikura ai kwanza tori people bone iga egasio korigi people ngokora gosega sia abantu banyamira inumo ngoni yo monto batigere gasi yingo cha next time monte yo monto oyo igo nche kore gasi inumo ndege yo monto taibo tonchena ine aya no nyobo gimabwara lekande komiga na gokongera bakenya bange abarayaba bakubatisie serikali ya broad base nigo bagoteba nererigeti Vincent Monda Ensoko TV ekenyoro kya Muitunya ewadi ya Kimere bunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira. Biamano Murikito Vincent Monda no roboti rwa senchira yobo ikirano mwancho murigaria totegarita se county ya Nyamira nigo bona bamenyi bensemo ya Nyamusi eyo gutoka se wodi ya Bokeira ebunge ya North Mogirango ase county yo ya Nyamira banyare ko babagwesokya nakogokera hegeta senegia nsoko ase yachakiwa senchira ya bene okwana korwa chinsemecho nigo bairaniria mbiamono gochia aso muteneneri bigeta seni ekyo Job Nyasimi Mumanyi nonya nabo nigo bairera emechando abagwetera egati yabo okuboro kwa mache asensemeyo chibara chitaligweteka egati yende emenge ase barure kubolya gochia asabarai kobaikirania amagenderero ao ase abaminte Ensoko TV ikirega igagoteretera amang'ana amaya nche ngo kwana ngoteba biyege para yaito yakorwa mpaka Chabera ebe erosiwe ebe kweramu egererete biashara ngokorere biashara ndi biashara biko babuya echiro yaitoro goroga igamna yabege tu egatigerunjera abangina nto chandegete bechibando bona muna bane mbra ya turege to chandegete chibando to kosinywa stoko beka toneri egento keborete na mache tayo nabantu nyo mbabu ati mache bogima mboyo amarwaire gara abega gocha asumbu abantu igo mbuyamona ase Ensoko TV gocha iga twakire buya nande tema tubateibo tambe abatangasaje amangana babwate namaya nande nkuru kiara mangana amanyekana nyoena bagambi bamanya gokigumono ase Ensoko TV gotoikange ase town yetu ya Nyamusi ekora station yendete yato ikirange se Nyamusi indi tukwanira obole mbwito bwekagwa monechae bona ngoteba ase umurario ito na ekewande kigiekagwa nechae gisoke bikunona ngi Nyamusi gaiga etora konyeke na tusimeke ekawe nyinge amonechae indi tokonyera abana baito abonda tukuiranira oyo minto Job Nyasimi oyo initiate program ya Ensoko TV gocha seitoga nande bunaro mwana onka abantu baita simwabeta chi station yawo cheigoirwe lakini ye TV tira iguru nere bona ya ikirese ita nande ndoche rebel clear koetani abuna chi TV chinde chiko bachikora rete mechere mekemeke Ensoko TV igeko bwatera namba 821 821 gose 679 iga abantu baminto bericho ni ya Nyamusi gotole no magokomono ase Ensoko TV eyachire seita egendrete gotoseme eng'ana ene twagokera nerina nigo TV ya Ensoko TV ebwatete nse naende twaikire ribaga tokwene kinga abantu abanga ase ebinyoro byaito bayetogirie naende ntoenderete kobeka abantu bamanye igoro ya TV eriagera bagotegerera ebipindi biro ebinge byobosemia Nyasaba senye ekara moko genda mumanye ngamwa tutarira twagoka na inwe no mu director bwege tueke Ensoko TV oyo minto omoloya
Job Nyasimi Momanyi anyore ribaga riokoigwe ng'anenga ntwagokera abatangasaji ekera mwacha ande ntwagoka komanya nere director sponsor ande asama tukakobwatia ebipindi ebinge mbibe bikobekwa birareta obosemia nande ntochikobeka abagaka baumerane na gokwana emerabaro nemeino iriagere chichase station kubeka abantu baito banyora obosemia bwa makoro bwa mang'ana amakoro na matera na abana b'ekisukuru nto babeke babe bagotera kiwango nga chitaranta chibe chiko chikobekwa chibe exposed ochiasa abantu baito abo negati yabumenyi kurwasi chinseme chiga cyanyamusi ebunge ya North Mogrange County Nyamira abono bagokere ogochicha kwigatseni Gensoko TV aschinseme chiga nabo igonse ito ya Kenya Wana ni wanyaka bakurwa okubolia gochia sumu director monene bwigitseni Gensoko TV na bwigogochia sabarei imeye county ya Nyamira kone kingango baikirani bale amangana igati yabo ko barostire chipara na bwigo echiro na bwigo ko babekera emirobere ya match eri banyaka bagokora imechando ya match kurasi chinseme chiga kuripoteria Ensoko TV kuraiga echiro ya Nyamusi egotoka imeye bunge ya North Mogrange county ya Nyamira cheniko ngoro kwa Pethuel Machi Biamono Bethuel Machini nande mbuya se abananchi bagwe so kifirira nako gokera gitaseni Gensoko TV ikyanya reko bakego ikase chinse mo chire bitaseni binde bitanya goika no mogoko monene kero koranga abamenyi borogongo rwa gusi bako gokera gitaseni kigukwana umuno wike gusi kendra ko bwatirira bono himiro biri yaito mwanchu murigeria naboigo obasemi bolitoko gendra ko bamanya kuroga togoska bosi asoro botironde niko bono abamenyi bensemo ya Keumbu bakubwaterana nabanyene chituka se chire yo ya Keumbu hime yebunge nyaribari chache county ya Kisii banyare ko babagweso kena korokia kogechiko kwabo gochia segati yabarai habu bagokana buna echire yo ya Keumbu tebwati asera nyare kwagachwa nechibese chumuraibwense Moscow William Ruto haruete hechichire chilingi chimilioni 55 asebono batebire obwagachi bwechire yo nigobora chekonekiwa asamatukabwangoiga bakoragwa n'umunyakiro gobo bwechiro aserieta Samuel Ongaki nigo banyara kweneke buna echire yo nebwateli bagali saine asensemo ekwagachwa inse bakwigama nekyombegia stimulus plan kolende etali gokorerwa obonjereria asibono bakwenekia nakobolia omubunge onyali bali chache Zahir Chanda bakobwatana no governor we county ya Kisii Paul Simbarati batalere enseme yo naboigo kebene obwagachi bwechireyo chingaki babakoegwa gose abonjirira kura sensemeyo babakoa okoboko enganeyo wagakire buya sana senyenche chirongo chagochereke umbuga iga na intwe mbura yato itire mono twaira neri president yaito mbia mana so gatoretere chiro keumbu bose bana bangina ba mtori bagato bwateri nane chiro kora zunare tigare stokora ba ko bagaria mangana yanga chiro ntoreteru ba soko irudi nyaura ba chiro kembwere mono ga kisimba umburi bagari sainari Mubukire na chore tukembu ward ina bege tumuno mochiambani ogusi county council oyo goteba ngabure momboyo keumbu oyiga kuengaine na bwo botwachire buna barai chibese chichikorwe buchinsemo chinde chichiro chikwagacho intuke umbu nkitwariete gego chigoika kiaba ngabure momboyo na kinate nenera oteba ngobore mo Keumbu mboro model market ekwagacha bwana governor please nayo obwate bono authority unatua kwande buna baraitwa kabeiro na inde na otole echiro tigechake kwagacha Keumbu bwango buneko nyarekana ntobwatia ndaonse no goteba ngase chichiro chirisano chirure Kisii county Keumbu echake asande chiachirale into Keumbu ngaki mwateba members no moe msiyo itotoko moboli pita ke kanana atike kuebisa tigaso oke arwanera bananchi echirebo ntubwati siasa bono iga na magendero totegete akoreke kere constituency na kere ward
Wosuka bosio asoro botironde ni gongo kumenya buna maiga yabamenye kurwa asensemo yegesa yogotoka imeye wodi ya Kitutu Central imeye bunge ya Kitutu Chache South gwesokia nabo igo kwe murunganiria okumbigwa wepara yabo ekorwa asecinsemo chigesa gocha ase eskuru ya Kyongongi amatwa make aitire ni goli tukulia lero besokire nabo igo korokia okogechwa ogotarosigwa epariyo. Mwanchu murigeria niko banyara ko babagwesokia nenjira ya moyo gocha kubwaterana na koero seria epare yo igento bono bamochirie huburai bwabono haso kombia chinsemecho amagendro au hanemono ayo chipara siba basabira barai bari barase birogo kwene kya bunanko baika barange chinga kichika ko bakonya eri ko baroseria epare yo here yengencho mono gocha so bokorari bwabo tambe. Komanyigwa nga umugaka Edwin Nyang'au obereka gwikira nase studio sentundeli ya kabere ntuchitikoba togoswa sensemo ya kabere ye studio elinde tobeto gosanganere igoro yeringana eliekemoya kera Clinton ngomanyo mwanchi mulienga litkolia lero nigo tokobolia elieta okiringana egenchaye neriyeye nandi muna twakobolia mwanchi muligeria nabogo sanga na intwe togoswa sensemo yuto chikolegeria amachibwa go yokwene kyabuna lieteriga ogokiringana ndirieri unenjira ya manyoko gendra komanya marieta au yekegusi naboigo chingencho cha singencho buna botambega geturo mugusi tomogoke tomosemie naboigo tomomenye aria gendra tande mono kurwa somuno ito wekegusi bali batamanye tibago tabanga tobera matuka mange totamanye ti omunwa wekegusi bona to ireri bageri gari abene irinde kweneke nga ngogosomya tole elindo yemanye kigima asenseme yo tutariko romo ancho morigeria tutureira mutimo komoke go ase studio akabire turasiomya chiduka keto kwirana togosemia aria nyarako bakagotigara tumayegosoa asomoro video yo bukorigeria ringana yekemoya tuskale. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi kwarosire ansa maegelio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegelio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomocho kebirigo e county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 Gose torikere email wetera borabu.tti@gmail.com Borabu Technical Institute, technical skills for development. Nogenetie byome bitingu bitari kuboneka na kogota bwango ebyoma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao e company ya Davis and Shotleaf nero munyangongo asika kimyaka 52 na kyanda asobonia bwebyoma ao byobyo bwekerengo kyayuro aseriguliriya nigo bakonia chimota chipambu cyamache ekyo gusyalira ebimerya mache chigenerator chisolar panel amone chimashine cyo gukenura mache boigo ngokunya bali bisima ngwagacha bali swimming pool na gugisibya ngone baramalyogo yo gukenura mache asumu cyo busongo Davis and Shotleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirinitiye negedesenya kanege Kigali
asamange wakire simi ase namba 0708 623645 gose 0206 966877 gose 0206 968172 gose 0206 968324. Abakuru nigo bakubinera iga amachole n'amariri agwetinyeria obusugunia igonaki manyo bung'aini n'ebirwaniro by'omu biso eriotame kurwaroro bwangu ne kunyarikana. Nuganite skuru aso mwana warakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St. George's Nyamira Academy nere skuru yawo emirulito nige kugenda n'amaganio a CBE nguruturo bosombi uburaro nabuigo n'ekilaboratori n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Anje Daktari Stanislaus Nisati Inje director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibulinko bakram ya mwana wa saba no muko na turetera. Ande ko basaba mo vendera turetera abana kiagre skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya skuru ga na berengia asaba na baito bagoso. Asamange twakire simya se namba 0722734583. St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Eye Nensoko TV. Uboroso bumugusi. Kegima omwanchi umurigereria nende togo kwarigania ase ntunda ya kabere astogendete gusanga na gukumanya amaya ayogendete kwenekigwa kurwa chinsemo Karibu sana nabono tokogendera gukumanya asorobotiro kubwatia ase umuriki omonene ase wizara yabasae Vikirini Jacob so enekire serikali igere nemirobirio yogochia koenekia gosira abasae nabo igochi talanta nabo igo okoenekia koigora amabaga gochia sabasabe iri koenekia nkwegenderia bare ase nchira ere engia yokonyora chigasi okwana ase ikaro kyogosyoria omurobirio omanyikaine buna African Youth Pathways to Resilience and Systems Change Vikirini nigaenekire buna ewisare yo yabekire omuswada ase ebunge uyarachiye gokonya abasae ase amatuko arebusyo murikito Linet Nyambane na irachinga kichaye cyabene nabo igogotwariganiria oroboti rokobwatia. Eserikali nigere ase chimbero chokwenekya kyankorendere ogotubora kwa basae eriko bakonya ase omoroberi bwokonyora emeremo ayonkorengana no moriki ase ewisara ya basae Vikirini Jacobs. That's why as a State Department we have decided to be able to address this in the current youth policy 2025, the creative economy policy which is currently third reading Assembly, and even now through the executive order of the 1st of June, His Excellency the President, in his ultimate wisdom, brought the volunteer policy to the State Department for Youth Affairs and Creative Economy, something which I feel is a challenge for us to be able to move and make it a bill, so that we can have a platform where we can at least address some of these issues which have been indicated by research.
gukwana tinga kichogo siora egeikaro kia basae kia African Youth Pathways to Resilience and System Change ekikiariganigwa n'ababwatani ba African Social and Governance Research kubwaterana na Mastercard Foundation. Fikirini nigatebire abasae mbare n'obusibore bw'okugayana amakongwa ababwateranĩtie ase aereire meroberi ya serikali gucha ase abasae abo. The youth are expected to drive the technological advancements, address critical societal issues and shape a more inclusive and prosperous future for all. In this regard, the government through the Kenya Innovation Agency, Kenya, has continued to develop and manage the National Innovation System, which supports the identification, recording and protection of innovative ideas while coordinating the establishment and protection of innovative ideas. Abarai abo baikirana ase egeikarekyo egati yabo omoseneta Ohoma Bay Moses Kajwang nigo atebire serikali ebwenerete kobeka emeroberi bene yokorigeria abasae amabaga yemeremo imeyense ribaga ryo kubatuma chinse chaisco. That we should not be proud about exporting low-quality jobs. When you go to the Gulf countries, you'll find our people are the ones who are watchmen. You'll find our people are the ones who are working as domestic workers. Fine, we say kazi ni kazi, because this government said kazi ni kazi. But we must also build in some dignity when it comes to that kazi ni kazi. Egati abasae abaikirana ase geikarekyo nigo nabaro baereire aibagwetera ekero bakurigia emeremo. Mwaka kuna mahali nilienda kutafuta kazi na kutoka kwa gate mpaka kwa the HR walinireceive tu vibaya wote, lakini sikujali. Sasa unaona hapo walinidharau kwa muonekano wangu, hawakujua kama niko na skills na nimesoma. Slogan that kazi ni kazi, it's not a good slogan because kazi cannot be kazi if it's not dignified. And that's why we as youths in Kenya, we are fighting for the dignified work in every aspect of workspace. Umoroberi oyo nigo oguchiago chakigwa ase chinse 10 egati yabo ense ya Kenya, Nigeria, Uganda, Ethiopia, Senegal na boigo Benin ase obotukio bubokageire gochikoira emiaka 3. Ngoripoteria Ensoko TV erietariane Linet Nyambane. Bienvenido Morikito Linet Nyambane no roboti ura sinchira yuboikran tugos kabosyo mwanchu morigereria asokorigereria roboti rukubwatikana na magendro nigo bono umurai bwense ya Kenya William Ruto anyara koba hitkuriare rogago koretaro yokoroto ta magendro au ase county ya Mombasa. Egati yabo no bwaga chibu boraro bwa Jomvu Chipara na boigo okwena no abwechi title lead chamaremo gochia asaba menye bensemo ya chani chingake chyo boigo nigo murai bwense agikeire abarai abo bakoraria siasa cyuko bagekana ase asabire abananchi bonsi koba amo na boigo kumubwatesia asoborai bwaye. Na waomba wa Kenya na waomba viongozi tuungane. Taifa letu la Kenya litakuwa bora zaidi kama tutaweka mawazo yetu pamoja, tuweke nguvu zetu pamoja, tuweke mipango yetu pamoja, tushughulike na vile ya kujenga Kenya hii. Haina maana migawanyiko, haina maana malumbano. Na kama hauna sera, kama hauna mpango, kama hauna taratibu yoyote, wacha kutusumbua, kwa sababu hii inchi haiwezi kupelekwa mbele na migawanyiko na panyanga na ekaya sabu nuasi. Hii inchi itapelekwa mbele na miradi na mipango ya maendeleo, my friends. Hii daraja hii imekwama miaka karibu 8. Kweli ama si kweli? Hii daraja imekwama siku nyingi. Niliwaambia mnipatie nafasi kidogo nirekebishe uchumi. Sasa uchumi nimerekebisha. Sasa mambo iko sawa. Nimeenda masokoni, nimetafuta pesa. Sasa tumewapatia pesa ya kukamilisha hii daraja, kutoa hii barabara pale mpaka Mariakani, kutoa barabara ya kutoka Nyali mpaka Mtwapa, mpaka kwa Kashengo, mpaka ifike Kilifi. Na hii daraja nimekubaliana na waziri na nimekubaliana na contractor hapa ya kwamba hii daraja wiki 3 nataka hii daraja iwe imekamilika, lori ianze kupitia hapa juu, na tutengeneze ile barabara ya kwenda Mikindani, na pia tutengeneze ile barabara ya kwenda Jomvu hapa. Tutoe msongamano wa magari kutoka sehemu hii yenu. This country has no time for ethnicity. This country has no time for division.
This country has no time for people without an agenda, without a program, without what destiny we want for our nation. We want leaders. We must compete on ideas. We must compete on a vision. We must compete on transforming the nation. We cannot compete on how we are going to divide our nation and how ethnicity is going to take center stage in our politics. Tukusikabusio mwanchu morigereria maega ye video gutara sensemo ye mitandao yare korokia homusao yo moka gusaganwa n'abantu babegete chimaski abatemanyikaine asensemo ye para ya matabekania ikurwa Kisi gochimigori amona Kisumu asensemo ya daraja 2 nigobono mumuroyo orenge goitwa anyare kobaka gwesokia na gukwana nabarikia mangana sate abire nigobono anyate kosabuso mumuroyo okorokwa Matthew anyare gwesokia na gukwana igoro yegakorekyo kyenegetigwe kago kiwa na baigo kogikiria egekorekyo nigo Matthew ayenekire ngani gabete kago tigerwa chingoma chintindi chingaki agendete kwenyorera obugwene na baigo kurwanirira obugima bwaye bamuragete babire na tai bankobe na Ikaria Junction na decide ko withdraw some cash elinde ngende ndwali rongori kingi kanansete aseduke riskoiga kundi nkiacha kia bantu more than 20 vabori oyo nero church na nakira oyo moiranerie nero oyo church nero oyo kurwabo banguse iboko byechingu kuru mufuko ne chinungu vanchaka konga iboko kabisa na banga iboko unango kwana igatindibya indibya bono chisimi cyane mbayira chisimi bere Samsung S10 na Samsung A71 Wajimurieri ya uno toko butolera amangana maya asebire bigakorende etogoso asensemo ya kabere ye studio toko irana ntobe toko kumanya ali agendete kwene kigwa asensemo ye chigosoli Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Aye tata suka Aye baba suka Aye gase iton suka Oru Superstores Eye neduka mabongia Eduka wetani eduka Ekoni bintoru wanchaka kuchakira Ebyobu agachibuna Amabati yechigeji Obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yetu chichuma emisumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetagwisirwa ngondi from maguta yichingene omochere esukari echumbi nebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokena analia kulijeduka sura gure byonsi inse yekiramekemo asedi gulirinse ikase duka ya Uru Superstores aso muchubo songo ebara ya Hospital Road amagacho Uru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisi karibu nyumbani awaminto asamange akisimie namba 0111161500 kusetome email info@orusuperstores.com boigongo toka turashinjira chekerero buna X Facebook na Instagram Uru Superstores karibu nyumbani Asomo Kenya Uru Superstores yonyole vintevi
mugusi omwancho murigereri niga ruete asensemo ya busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi. Karibu sana mwanjumo rigereria sense mega ya gatatu toso sense moye chigosori bono murikito wa mangana chigosori Daniel Omwaga nigo bono agotumanya buna aba Kenya nigo bagendrete komesa imeye chinchirire chama minyoko ase chigosori chia World Athletics Championship chigendrete ase muchomo nene otokime yense ya Japan. Aya magega ya Cherotich komokara